adalah yang namanya alat panen padi, yang bahasa Inggrisnya namanya combine harvester padi. Alat ini sangat bagus untuk digunakan memanen padi, karena kendala saat ini adalah buruh tani untuk panen padi sekarang sulit, dan harganya pun juga mahal, biaya panen juga mahal. Kalau alat ini harga panen per botos 100 itu sekitar 1000 meter persegi, itu adalah biayanya 350.000. Nah, ini adalah alat panen padi merek Kubota DC35.